Тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сусӑр ачасене ӳстерекен ҫемьесене ҫитес ҫултан транспорт налукӗнчен хӑтарасшӑн. Министрсен кабинечӗ саккун проектне ырларӗ. Кӗвӗ ӑстисене тата музыка инструменчӗсене тума ӑста маҫтӑрсене шыраҫҫӗ. Чӑваш Ен наци радио ҫӗнӗ кӑларӑм тата конкурс пуҫарать. Фестиваль ҫӗнтерӳҫи фестиваль иртет. Унта абрикос сачӗ профессиллӗ мар театрсене пуҫтарать. Чукун ҫул транспорчӗпе усӑ куракансен ҫитес ҫултан ҫул укҫине кӑшт ытларах кӑларса пама тивӗ. Пуйӑспа ярӑнакансем халӗ пӗр ҫухрӑмшӑн 3 тенкӗ те 10 пус тӳлеҫҫӗ пулсассӑн, малашне ҫул ҫӳрев 10 пус хакланать. Ҫакна паян республика правительствин ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Унта ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан сусӑр ачасем тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ-ха. Малашне хевтесӗр ача ҫитӗнтерекен ашшӗ-амӑшне тепӗр ҫӑмӑллӑх парӗҫ. Ку уйрӑмах сывлӑх енчен хавшак ачасене шкула, сыватмӑша е тата ытти ҫӗре машинӑпа илсе ҫӳрекен ҫемьесене пырса тивет. Сусӑр ачаллӑ ҫемьесене ҫитес ҫултан транспорт налукӗсенчен хӑтарӗҫ. Ҫакӑ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнчи тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Чӑваш Енре паян 4600 ҫемьере сусӑр ача пур. Ҫак кашни иккӗмӗш ҫемьере машинӑсем пур. Ҫак пахан пӑхса тухнӑ закон тӑрӑх ҫак ҫемьере, ҫакӑн пек инвалид ӳстерекен ҫемьесенче транспорт налогӗне тӳлемеҫҫӗ вара вӗсем ҫак закон йышӑннӑ хыҫҫӑн. Ытти регионсемпе танлаштарсан, ҫак хамӑр федерал округӗнчи регионсемпе танлаштарсан, ҫакӑнта пурӗ те 4 регион анчах ҫакӑн пек йышӑнусем йышӑннӑ. Чӑваш Енпе танах Пушкӑрт, Мордва республикисенче тата Чулхулапа Чӗмпӗр облаҫӗсенче ҫакнашкал ҫӑмӑллӑх пур. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫемьери пӗр транспортшӑн ҫеҫ налук тӳлеттермӗҫ. Унсӑр пуҫне тимӗр утӑн хӑвачӗ 150 лаша вӑйӗнчен каҫмалла мар. Ҫак ҫӑмӑллӑха «Единая Россия» парти сӗннӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вара пуҫарӑва ҫийӗнчех ырланӑ. Транспорт налукӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ ларура. Вӑл пӗрлешӳсемпе усламҫӑсене тӳрремӗнех пырса тивет. Вӗсем хӑйсен машинисене ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫӳреттереҫҫӗ пулсан налук тӳленӗ чухне 50 процентлӑ ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураяҫҫӗ. Патшалӑх наградисене тивӗҫнӗ ҫынсене пырса тивекен ыйту та пулчӗ паянхи ларура. Тӗрлӗ сӑлтава пула хисеп паллине ҫухатсан унӑн дубликатне илме пулать. Халиччен вара ҫакнашкал май пӗрре те пулман. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Налук ҫӑмӑллӑхӗ вӑя кӗрсен унпа республикӑри 2000 ытла ҫемье усӑ курӗ. Сусӑр ачасене ҫитӗнтерекен ҫемьесенчен ҫуррин ҫӑмӑл машина пур. Ҫак хыпар вӗсене, паллах, савӑнтарать. Васильевсен ҫемйинче икӗ ача ӳсет. 6 ҫулхи Дамир тата 3 ҫулхи Виктория. Вӗсем Дементьев урамӗнче пурӑнаҫҫӗ. Кашни кун ирхине Ильнара Васильева ачасене садике леҫет. Ывӑлне Лебедев урамӗнчи Надежда ача садне ҫитермелле. Хӗр пӗрчине университет урамӗнчи Ромашка ача садне. Дамир кӳмепе ҫӳрет. Ҫавӑнпа халӑха турттаракан транспортпа кайма питӗ чӑрмавлӑ. Автомобиль Васильевсен ҫемйине сывлӑш пекех кирлӗ. Садик хыҫҫӑн тӗрлӗ кружоксене тата ЛФК, массажа каймалла. Пирӗн ачасем ытти ачасенчен сывлӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Анчах та вӗсем ҫавӑн пекех вылясшӑн, вӗренесшӗн, хӑйсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫласшӑн, тӗрлӗ профессисене алла илесшӗн. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене тӗрлӗ енлӗ аталантарма тӑрӑшать. Дамир спортпа туслӑ, юрлама вӗренет. Унсӑр пуҫне ӳкерме юратать, робототехникӑна кӑмӑллать. Халӗ шкула кайма хатӗрлекен курссене ҫӳреме пуҫланӑ. Машина налукне тӳлемелле мар тусан самаях пулӑшу пулатчӗ. Перекетленӗ укҫа-тенкӗ ытлашши пулмӗ. Ӑна эпир хамӑрӑн ачан сывлӑхне ҫирӗплетме усӑ кураттӑмӑр. Перекетленӗ укҫа-тенкӗпе больницӑпа шкула, садике ҫеҫ мар, театрсемпе музейсене, спортзала ҫӳреме те май пулӗ. Пирӗн те ачасене ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем тӑвас килет. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Ҫул ҫинче тимлӗ те асӑрхануллӑ пулни транспортпа усӑ куракансемшӗн те, ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫул ҫӳрев йӗркине кашнинех пӑхӑнмалла. Ҫуран ҫӳрекенсен ҫула палӑртнӑ ҫӗрте кӑна каҫмаллине пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Анчах та ҫак вырӑнсене пур тӗлте те кирлӗ пек туса ҫитермен-ха. Юнтапа ялӗнчи шкула ытти ялсенчен те шӑпӑрлансем ӑс пухма ҫӳреҫҫӗ. Шкул патне ҫитес тесен вара ҫул урлӑ каҫмалла. Вӗрентекенсене, ашшӗ-амӑшне чӑн малтанах ачасен пурнӑҫӗ, хӑрушсӑрлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Каҫ кӳлӗмчченех вӗреннӗ май ҫутӑпа тивӗҫтермен ҫул урлӑ ҫӳрени канӑҫ паман вӗсене. Халӗ кунта ҫутӑ юписем вырнаҫтарнӑ. Ҫак ыйтӑва ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне татса пама май тупнӑ. Ҫынсем ҫул урлӑ юраман вырӑнтан чупса ан каҫчӑр тесе карта та тытнӑ. Каҫӑ патне тротуар пырать. Пӗринчен лайӑх, питӗ лайӑх. Ҫак лежачий полицейскисене тунӑ. тунишӗн и огражденисем тунишӗн. Ҫынсем боль пӗлми ун пек, кун пек каҫҫа ҫӳремеҫ кайла-майла. Пурне те килӗшет, что пешеходный переход пур, освещение пур. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарасси, пӗрлешӳсене тулаш рынока тухма пулӑшасси, экспорт виҫине ӳстересси тата ытти те. Республикӑри предприяти ертӳҫисем пӗрлехи ларура ҫак ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш Енре кӑларакан кондитер изделийӗсене, общество апатланӑвӗн оборудованине, электричество механизмӗсене, хими продукцине шалти тата тулаш рынокра ыйтакан нумай. 2018 ҫулта Чӑваш Республикинчи предприятисемпе 8 ҫӗршыв ӗҫлеме килӗшӳ тунӑ. Тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 566 миллион долларпа танлашнӑ. Тавар экспорчӗ 20% таран ӳснӗ. Услам тӑвакансене экспортпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ятарлӑ центрсем уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Кунашкаллисем пирӗн тӑрӑхра та пур. Пирӗн центр ӗҫлет пӗчӗк тата вӑтам бизнеспа, экспорт енӗпе ӗҫлекен бизнессемпе. Пирӗн центр документсене пуҫтарма та пулӑшать, логистика енӗпе те пир бизнессене пулӑшатпӑр. Кун пек пуҫтарӑнусем вӗсем питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен нумайӑшӗсем пирӗн ҫинчен пӗлмеҫҫӗ. Экспорта ура хуракан сӑлтавсенчен пӗри продукци пахалӑхӗпе хакӗ, шайлашса тӑманни, техника бази самай кивелни, ку енӗпе ӗҫ опычӗ ҫукки тата ытти те. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем тата ятарлӑ канашлу центрӗсем чӑрмавсене пӗтермелли майсене тупма пулӑшаҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ҫитес виҫӗ ҫулта Чӑваш Енри шкулсенчи спорт залӗсем палӑрмаллах ҫӗнелмелле. Хыснара пӑхса хӑварнӑ укҫапа 50 ытла зала юсама май пур. Кун пирки Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче йышӑну кӑларчӗ. Чӑваш Енри ялсенче виҫҫӗре яхӑн шкул. Иртнӗ ултӑ ҫулта ҫурринче спорт залсене ҫӗнетнӗ. Кӑҫал та нумай шкулта ачасем ҫӗнӗ залта ҫан ҫурӑмне ҫирӗплетме пуҫларӗҫ. Ҫак ӗҫ малалла та тӑсӑлать. Чӑваш ҫӗрӗ хӑйӗн ҫӗрпин юрри-ташшипе чапа тухнӑскер, мӗн авалтанах тӗрлӗ музыка инструменчӗ ӑсталас тата вӗсемпе калас тӗлӗшпе палӑрнӑ. Шел те, кӗвӗ инструменчӗсенчен чылайӑшӗ паян манӑҫа тухса пырать. Шӑпах вӗсем ламран лама куҫакан кӗвӗ хатӗрӗсем пӑрахӑҫа ан тухчӑр тесе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ «Ялтан яла янратӑр купӑс» радиоконкурс пуҫарса янӑ. Ӑна Чӑваш автономийӗ туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шӑхлич, сӑрнай, шӑпӑр, кавал, пуч, сӗрме купӑс, кӗсле тата ытти те. Мӗн ӗмӗртенпе чӑваш халӑхӗ кӗвӗ инструменчӗсемпе туслӑ пулнӑ. Аслӑрах ӑрурисем чылайӑшне астӑваҫҫӗ, ҫамрӑксем вара хӑшӗ-пӗри пирки илтмен те. Ҫакна шута хурса наци радиовӗ ҫӗнӗ кӑларӑм йӗркелеме шутланӑ. Ҫӗнтеме те ҫук ӗнтӗ, вӑл малалла аталанни. Малтан эпир 5 ҫул иксӗлми ҫӑлкуҫсем фольклор ушкӑнӗсемпе ирттертӗмӗр. Эп халӑх умӗнче сӑмах панӑччӗ, малалла та тӑсатпӑр тесе кӗвӗ калакансемпе. Вот ҫак радиоконкурспа эпир ялта пурӑнакан, ялта купӑсӗсене е арчана пытарса хунӑ ытти кӗвӗ хатӗрӗсене те кам арчана пытарса хунӑ, кам чӑланта унӑн, камӑн килте ларать-и. Вот ҫав пытанса пурӑнакан кӗвӗ калакан ҫынсене те вӑратасшӑн эпир. Вӗсенчен ҫамрӑксене куҫчӑр, ҫамрӑксем алла илччӗр. Пӗри чӑваш халӑхӗн кӗвӗ хатӗрсене ӑсталать, тепри хӑй музыка инструменчӗсемпе калама вӗрентет. Жюри пайташӗсем йышне тата ытти пултаруллӑ хастарсем пуҫтарнӑ. Хӑйсем те укӑлча ансамбль йӗркелесе янӑ. Кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансем, вӗсем тахҫан-тахҫан авал питӗ нумай пулнӑ. Кашни кӗтӳҫ ялта каланӑ шӑхличпе. Халь вара пачах ун пеккисем сахал, ҫук темеллех. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек авалхи сасӑсене ҫӗклес тесе, авалхи сасӑсемпе, кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансене ҫӗклес тесе хамӑр ҫак пирӗн юхӑм пуҫланса карӗ. Пирӗн халӑх питӗ пултаруллӑ халӑх. Ҫав кӗвӗ хатӗрӗсене ҫумри ҫутҫанталӑкри материалсенчен тунӑ ӗнтӗ. Вӗсене калакансене анчах мар, ӑсталакансене те. Ҫӳлелле хӑпартас тесе ҫак конкурс пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн раштавӑн 25-мӗшӗнче 18 сехет те 10 минутра Чӑваш Ен наци радиовӗнче шӑхличпе калакансен пӗрремӗш конкурсӗ пулӗ. Ҫулталӑкӗпех пыракан конкурса ытти кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансем пуҫтарӑнӗҫ. Пӗтӗмпе ҫӗнтерӳҫӗсене 8 номинаципе хаклӗҫ. Шӑхличпе калакансен те, ыттисен те чӑн малтан ҫав кӗвӗ инструменчӗпе пӗр-пӗр вырӑнти юрӑн кӗввине каласа памалла. Унтан хӑйсем суйласа илнӗ кӗвве купӑспа е ытти кӗвӗ хатӗрӗсемпе пӗрле каланине ҫыпӑҫтарса ҫавӑн пек пирӗн пата ҫитермелле ӗнтӗ. Пӗтӗмлетсе ҫулталӑк хыҫҫӑн, ҫак конкурс пынӑ хыҫҫӑн вара каллех концерт-фестиваль пулать. Унта фольклор ушкӑнӗсене те хутшӑнтаратпӑр, вӑл питӗ хӑватлӑ хумпа иртмелле. Ялтан яла янратӑр купӑс конкурса хутшӑнас текенсен Чӑваш Ен наци радиовне шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Сцена ҫинче театр тӗнчине кӑмӑллакан студентсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче регионсен хушшинчи студент театрӗсен «Абрикос сачӗ» фестивалӗ иртет. Привет! Доброе утро! Чего, наведался? Вӗсем кашни хусканӑва туйса, сӑмах хӑватне ӑнланса, чунне парса сцена ҫинче выляҫҫӗ. Студент театрӗсен регионсен хушшинчи «Абрикос сачӗ» фестиваль хальхинче те хӑйӗн ытамне чи пултаруллисене пухрӗ. Унта Чӑваш Республикин тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗсенче ӑс пухакан тата Чӗмпӗр облаҫӗн студенчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ сӑмах тата пӗчӗк формӑллӑ театр уйрӑмсенче тупӑшаҫҫӗ. Кунсеренех куракансене театр пурнӑҫӗпе киленме май параҫҫӗ. Питӗ савӑнтарать кӑҫал ҫак театр ҫулӗпе профессионал театрсен хушшинче кӑна мар, тӗрлӗ конкурссем, тӗрлӗ фестивальсем пулса иртни. Ҫак юхӑм вӑл студентсем хушшине кӗрсе кайни, шкул ачисем хушшине кӗрсе кайни. Вӑл юхӑмсем ӗлӗк пурччӗ, халӗ тухар ҫулсем хыҫҫӑн ҫакӑ ҫӗнӗрен пуҫлани питӗ савӑнтарать. Пирӗн ҫамрӑксемшӗн питӗ те питӗ кирлӗ ӗҫ. Кам та кам театр пурнӑҫӗпе ҫыхӑнать, вӗсем нихҫан та усал ҫынсем пулмаҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр фестиваль Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртмест. Чӑваш фолкашнийӗнче хутшӑнакансен йышне ӳстерет. Ҫулӗпе ҫамрӑк пулсан та студентсем ӑста артистсенчен пӗрре те кая мар. Юрату е хирӗҫӳ, е пӗр-пӗр кулӑшла саманта сӑнласа памалла-и? Ҫакна вӗсем йӑлтах чӗре витӗр кӑларса хӑйсен сӑнарӗсем урлӑ кӑтартса параҫҫӗ. Театр вӗсен пурнӑҫ киленӗҫӗ, чун апачӗ. Эпӗ ҫак фестивале хаваспа хутшӑнтӑм. Евгений Евтушенко «Цветы лучше пуль» сӑввине каласа патӑм. Сцена ҫине тухсан эпӗ хумхана пуҫларӑм. Анчах та хама тӳрех алла илтӗм. Вара сӑвва каланӑ чухне хама чӑн-чӑн пысӑк артист пекех туйса ӗлкертӗм. «Абрикос сачӗ» фестивале хутшӑнакансем пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшнипе пӗрлех тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсене хутшӑнса пӗлӳ шайне те ӳстереҫҫӗ. Куракансемшӗн вара ҫак спектакльсем тӳлевсӗр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сыв пуллашатӑп. Чипер юлар.